Háres manúic ín aijja uiththé, noot uiththé, itará ekkán híntun basa, dahái dahái nogoré fén tuáñra zene. Agottú itará tin sair din uwaiccá kessú hába, itará kessú hába. Nur Kamal bái, itará aijja tin din fán uwaiccá hoódde, itará ehón farai giyé de, itará ratiya ki háibo, itará suñra diyé de, thaim mira diyé de na, itará ki háibo, itarálla ratiyalla duwá bátor bebosta gorí fana soóna, bicí meherbani óibo. Eçé to añdá manúic asé, eçé ocúk óiye, erima gura gura fuain, eçé beggún juan maiyafuain findíbolla hoór no, erima hálotot. Faille ratiyalla óile duwá bátor bebosta gorí fana soóna, meherbani óibo bái, taratari. Onoré ei jiníccín hone diyé diya? Nur Kamal bái diyé de. To one íballa ki hoón? Cúkuriya gorí diyé de. To hás gorí aijja maa bóinnain soón aijja. Assalamu alaikum warahmatullah. Ken asó Nur Kamal bái, bála asó né? Acá gorí bála asón. To hás gorí ore one zin manúicor hotá hoiyó na. To aijja manúic ín ei matro aiccé de eriya Bormattú faraiyóre. To taráttu kessú nái, one zin hádiya faraiyón. To ei ere bútore kessú uggúa uggúa ekkán ekkán tái diya giyé kessú maincóre, bicí kessú di no fari. To hás gorí one zin tiañ faraiyón, ei manúicor hañsé añí kessú suñra loiyóre, kessú thaim mira loi fúanar bebosta gorí diya. To hás gorí taráttu ehón háibolla kessú nái. Tará matro ehón aiyér de, tará kessú háibolla nái de, yíanolla bóli one zin diyó ni ere fúrai giyé goi, tará ehón bát tat kibáfe háibo. Faille ekkána gorí one tarálla duwá bátor bebosta gorí don. To hás gorí ore, toi añí fusali mar mamuttún, toi fusali hon zagar. Assalamu alaikum mamu. Walaikum assalam. Bála asó né bazi? Bála así. Onora hon farar? Añára Mondur Noya farar. Toi onora ehón uçí baiccó mazé hontú uiththó? Añára zati mura intu uiththí. Acca, acca, toi ei jiníccín hone diyé, one hoi faro niya? Diyé, hone diyé. Onoré ei jiníccín hone diyé diya? Nur Kamal bái diyé de. To one íballa ki hoón? Cúkuriya gorí diyé de. To hás gorí aijja maa bóinnain soón aijja eçé aiyóre kessú olfo solfo kessú faiyé, ar háibolla kessú no far. To onora bicí bicí share gorí diban, hás gorí tarálla faille duwá bátor bebosta gorí diban, incállah. Assalamu alaikum.